Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Rabu, tanggal 10 Desember 2025. Yang ada di Desa Lemah Ayu, jangan lupa coblos nomor 2, Bapak Kamin, untuk menjadi kubu Desa Lemah Ayu. Ya, semangat terus. Di Taiwan jam 10 kurang 20 menit ya, daerah Taiwan, esok ya. Berdua. Bersaing silakan pamit. Ya, oke gas, tambah 2 orang gas. Yo, tabrak masuk, rapper kampung tabrak masuk. Meski jauh jarak pandang, cuma sedikit mengamuk. Ciptakan lirikan beat, secepat kilat tapi tak sempit. Berdiri tegar walau kulit, bersaing silakan pamit. Ya, oke gas, tambah 2 orang